Jika seseorang mengalami serangan penyakit batuk, tentu akan mengganggu aktivitas dalam kesehariannya. Untuk itu perlu segera diatasi dengan berbagai obat batuk. Namun jika ingin mengatasinya di rumah, maka ada sedikit tips obat batuk alami yang mudah didapatkan. Bahkan bahan-bahan tradisional ini bukan hanya berguna sebagai obat batuk, melainkan juga mengatasi gejala pernapasan lain yang mungkin disertai seperti hidung tersumbat. Berikut ini berbagai pilihan obat batuk alami yang bisa membantu meredakan batuk di rumah, di antaranya yaitu 1. Lemon. Buah ini bisa dimanfaatkan sebagai obat batuk alami, salah satunya yaitu lemon. Sebagai obat batuk alami, lemon mampu mengurangi radang yang terjadi di bagian tenggorokan, sekaligus memberi asupan vitamin C untuk tubuh. Vitamin C berguna untuk meningkatkan daya tahan tubuh dalam membasmi infeksi kuman, termasuk infeksi di saluran napas yang menjadi penyebab batuk. Ramuan obat batuk sederhana dapat dibuat dengan cara mencampurkan 1 sendok teh perasan lemon dengan 1 sendok teh madu. Minumlah beberapa kali dalam sehari. Cara lain dalam mengonsumsi lemon sebagai obat batuk adalah dengan mencampurkan lada dan madu ke dalam air perasan lemon. Dua, jahe. Meminum campuran jahe yang telah dilarutkan ke dalam air hangat atau teh dapat membantu meredakan gejala batuk. Jahe memiliki kandungan antiinflamasi, antibakteri, dan antivirus. Kandungan antibakteri dan antivirus bisa meningkatkan sistem imun melawan infeksi dalam saluran pernapasan dan sekaligus mampu mencegah perkembangan virus dan bakteri baru. Jahe juga merupakan zat analgesik atau pereda nyeri alami yang dapat memberi efek menghangatkan tubuh. Jahe sebagai obat batuk alami ini mampu mengurangi rasa sakit pada tenggorokan akibat batuk kering. 3. Kunyit. Kunyit dipercaya dapat mengurangi gejala batuk, terutama untuk obat batuk kering alami. Kandungan yang ada di dalam kunyit terdapat kurkumin yang memiliki sifat anti radang untuk melawan partikel asing penyebab infeksi di saluran pernapasan. Untuk menjadikan kunyit sebagai obat batuk alami, bisa menghancurkan kunyit menjadi bubuk halus dan mencampurkan ke dalam 1 gelas susu panas. Juga bisa mencampurnya dengan garam di dalam teh bersama dengan 4 gelas air untuk meredakan rasa gatal pada tenggorokan. Hindari langsung minum air putih setelah mengonsumsi ramuan obat batuk ini, dikarenakan air putih dapat menghambat kerja senyawa antiinflamasi yang terkandung pada kunyit. 4. Madu. Madu sering dimanfaatkan sebagai obat alami untuk berbagai penyakit termasuk batuk. Madu juga memiliki manfaat lainnya, yaitu membantu memproduksi lapisan pelindung yang meringankan iritasi atau inflamasi pada membran mukosa. Kandungan dalam madu efektif menyembuhkan penyakit batuk jika dikonsumsi secara rutin. Zat analgesik yang terdapat pada bahan alami ini mampu menghentikan infeksi pada penyakit yang menyebabkan batuk kering maupun batuk berdahak. Agar efek sebagai obat batuk optimal, maka minumlah 1 sendok teh madu secara langsung dalam keadaan perut kosong. Alternatif lainnya, bisa mencampurkan ke dalam susu atau teh herbal dengan perasan lemon. Kombinasi madu dan lemon bisa lebih baik menyembuhkan batuk karena membantu melancarkan pergerakan udara di saluran pernapasan. 5. Daun mint. Daun mint ternyata bermanfaat untuk membantu melegakan masalah saluran pernapasan atas dan batuk. Daun mint mengandung mentol yang memiliki sifat antimikroba, antioksidan, dan antiinflamasi. Kandungan mentol dalam daun mint juga bersifat sebagai analgesik atau pereda nyeri saat batuk. Caranya, masukkan beberapa helai daun mint ke dalam air panas, lalu tunggu beberapa saat sebelum diminum. 6.
Air garam. Garam bisa menjadi obat batuk alami yang mudah didapatkan di rumah. Berkumur dengan air garam hangat bisa membantu mencegah pertumbuhan bakteri yang menginfeksi tenggorokan. Cara tradisional ini juga bisa membantu mengencerkan dahak yang menggumpal di belakang tenggorokan sehingga batuk lebih reda. Untuk membuat obat batuk berdahak dari larutan garam ini, masukkan setengah sendok teh garam ke dalam 250 ml air hangat, lalu aduk hingga larut. Kemudian berkumurlah menggunakan larutan garam setiap 3 jam sekali selama 3-4 kali dalam sehari. Jika ingin menggunakan bahan tradisional ini sebagai obat batuk untuk anak, pastikan memberitahu si kecil cara berkumur yang benar agar tidak tertelan. 7. Bawang putih. Bawang putih merupakan salah satu obat alami batuk berdahak yang paling mudah diperoleh. Sifat antimikroba yang terdapat dalam bawang putih mampu menghentikan infeksi ataupun iritasi yang menimbulkan dahak berlebih. Senyawa alisin yang ada pada bawang dapat membasmi bakteri dan virus di dalam tenggorokan. Selain dimakan, juga bisa menghirup aroma yang menyengat dari bawang putih sebagai obat batuk berdahak alami. Alternatif lain untuk membuat ramuan obat batuk dengan mencampur bawang putih halus, madu, serta teh. Minumlah larutan bawang putih 2 kali sehari untuk meredakan batuk dan rasa sakit di tenggorokan. 8. Nanas. Nanas juga bisa menjadi salah satu obat batuk alami karena mengandung enzim bromelain yang dapat membantu meredakan batuk berdahak secara alami. Kandungan bromelain dari enzim proteolytik dan protit memiliki sifat antiinflamasi sehingga dapat memecah dahak menggumpal di bagian tenggorokan dan paru-paru. Makanlah 60 gram potong nanas dalam sehari, bisa dijadikan jus dan meminumnya sebanyak 3 kali sehari sampai gejala membaik. Perhatikan cara mengkonsumsi nanas ini. Jika diminum bersama dengan antibiotik, enzim bromelain dalam nanas bisa mengurangi keampuhan obat dalam melawan bakteri. Obat batuk alami atau tradisional dari berbagai bahan herbal menjadi alternatif pengobatan batuk karena dipercaya minim efek samping, murah dan mudah didapatkan.